Ini sekitar jam 1 malam ya. Jam 1 malam nih guys. Saya mendengar suara kuntilanak nangis nih. Suara kuntilanak nangis guys. Banyak sekali sekarang malam ini kuntilanak. Ada anak-anaknya juga yang lagi nangis. Coba dengarkan ya. Kan? Kan itu anak-anaknya yang banyak, itu suara anak-anaknya yang lagi nangis. Tuh, itu suara ibunya. Suara kuntilanak, anjay. Takut, ngeri banget. HP-nya saya tinggal ya.